Ааспыт сүрбэхис үйэ саҥатыгар төрөөбүт көлүөнэ дьонтон билигим тарбакка баттанар хаалла. Киһи аймак ологон былыһын тухары өтөр наар буолбатах жалхааннаах кемиң батыспытынан олоран ааспыт бу дьон барахсаттар ол уя бары аймалганын эндирин дегетин туннубакка тыырсан үтүөтүн мөкүтүн үөрүүтүн кутурганын тәңҥэ үллэстен агыытын ньулуунун толору амсаян хара сагаланыыгыттан түмүктенер диэри эт тилэхтеринэн бүтүннүү эргистен тураатахтара. Икки түгүллээн аан дайду сериилере аантан үйдүнү атыяахтаах уухурдук аймаабыт улуу революция ыал-ыалынан утарыта кыргыспыт гражданскай серии колхозтаахын культурный революция ага дойдуну көмүскүр улуу серии дойдуну чөлүгер түһери аан дойдумодун кыахтаах государствотыгар кублуту уонунан да көлөнага үллердекке ыар сүгээр бу көлөөнө дьон санныгар күүстээх күлүмэх үлэ сүктериллибите кинилери ого эдер саастарыттан чердээх илилеммиттире хотою туттууламмыттыра маннайгы артыаллар колхозтар күүрәннээх үлелеригер ордук көхтөөх бастың үлэхит ытчат кинилер болбуттыра саха серигер колхозтары терииге уонна бюларгетиге түөлбелери бөдөңсүтүүге бөһөлеттээһиңҥе тыа сиригер бастакы улухан тутууларга осколалары клуб балыыха дьиэлерин фермалары тутууга аар тайганы ыраастаан бөдөң солоохуҥнары тахаарыга сүөһү иитиитигер сир оҥоһуутугар барытыгар үйэ саҥатыгар төрөөбүт көлүөнэ инники көҥҥээте төрөөбүт үйэлэре кинилерге охсуулаах моһоллору да өрөгөйдөөх өйдөбүллээх түгеннери да толору тохсойбута бу көлүөнэ дьон күүрәннээх үлэтэ олох иһин охсуһуута саҥа үйэҕа ситиһиите келер көлүөнэ ытчат дьоҥҥа кэпсээн холобур буолар уос номоҕор кылуулан суукка бичикке тэһиллэн меҥэ таастарга суруллан үйэтитер сураҕарар аналлар. Михаил Михайлович тыһынча 914 сыллаакка олунньу түрдүс күнүгер усалдан оройонугар уруккута бастыкы өспөх нэһилиэгер төрөөбүтэ. Уон саастаагар дүпсүн сетте калаастаах осколатыгар үөрене киирин. Осколатын тыһынча 936 сыллаакка битербите. Үөрене сылдьаны комсомолга киирбите. Ити тыһынча 935 сыллаакка эте. Үөреган битербит сыл күүһүнүгер баатагайга биетте колхозга үөрега суох дьону икки ый устата аагарга суруярга аксаанга үөреппите. Ол үлели сырыттагана комсомол оройоннага комитетин рекомендациятынан отчолорго саҥа терелленерер МТСка технической секретаринен уонна комсомольской терелте секретаринен анаабыттара. Итини сэрге райзакс инспекторунан үлелээбите. Бу үлетигер тыһынча 942 сыл олонню сүрбе 5 күнүгер диэри үлелээбите. Же ити күн Себеский армия кеккетигер ыңырыллан тыһынча 904 сыл 6 ыйыгар диэри тулуспалаабыта. Немес калабылдыктарын кытары суастаах, содаллаах, үөрөнүлүк сериге умутору көрсөні элбэх мүчүргеннээх, ölүүлээх, сүтүүлээх түгеннерге киирен тахсыбыр. Михаил Михайлович кыргыз хонутугар бастакы сурахтын иите Курскай дугааттан, тоҕойттон тыһынча 904 сыл ыамыйын 3 күнүттен сагаламыта. Сүз 32 стрелковый дивизия 400 аксыз полкатыгар тиен инники кирбиге 2 эшелонга тибеспите. Серии сагаланы да элегине шарапнел осколагар ранни болан санчаска утарылыбыта. Ый курдук болан барын 5 айын 5 күнүгер өстөөх күүстээх атаакатыгар түбэһин обороналарын алжаталарыгар араас калибердаах себинен тохтола суох ытыалаан сир дойду көөрү ланкы түһэрин тохтола суох жегиһие илдистерин хаңа ат курдук халты туттарар түгеннердээҕин аан бастаан онна билбит. Бу алжархайдаах суракка киирен ölü санааны туймаардары ыар күн Михаил Михайлович Связной.
Иккис боевой суола бастыкы Белорусской фронтна 6-9 стрелковой дивизия 12 номердәк стрелковой полкатыгар бастан рядовой салатынан Антон младший сержантынан инники кирбиге угуннук сылжыбыта. Ити тыгынча 904 сыл мусустар сүрбек үнүттен 5 айын сүрбек күнігер дери Белоруссия Полевская облығыр эте. Төһөдө оборонаны тутан олордоллар күн түйін ақсын сери бола турара. Өстөк кинлер қағын ахылларын, утугалларын барытын маны кети олорара. 5 айын сүрбе бір күнігер өстөк оборонатын тоға көтөрге соруда қалан ағыз кейттен состаттақ маңнайды рота, маңнайды взвод, маңнайды отделение болан Варахан солықтақ бірекәс өлбіттірін. Bir кеһи қалыр дері сордағы толар ортуғығар оқсуарға бірекәс бірілдігі. Сарсырда өстөк атақаны белдерін ұтылырын күтті, ағыз кеһи иннелерін қоту түспүттірі. Оларын өстөк атақата арас калибрдақ пулеметінен ұтарылағын, ағыз кеһиттен ары қалатчы әлбәбіті. Михаил Михайлович отделение командира сүрбүттүн 2 яныры тийбиттире. 5 айын сүрбе 5 күнлеригер тоқтоға соқ кемен тиирилер болбуттара. Сүрбе 5 чыгылага бир кораты штурмалан улан Белоруссия самый узловой станциятын ылбыттара. Өстөк сүрүн туға ета маңна түнүлдүгүт. Ол курдук 5 армия агыр ага, таңнар таңаға турар ыстылаты болан бербіті. Сарсыныгар Иосиф Виссарионович Сталин бірекәйінен 6-9 стрелковой дивизия, сүрбе стрелковой полкатын саллаттарын, офицердарын, ордыннан, металлинен нағарадалар тұттыптыра. Михаил Михайловичка Сталин или баттағына мақтал сұрук тұттырылырды. Үхіс бойбой соғы. Балаған ойын үйіз күнігер госпитальтан тақсан бәйтін чағығар тейбітігер әті тоқтуын. Өстөғі штурмалары ағай оралыт. Оннан арif өріс күтігітігер өстөғ 6-13 номердәк дивизиятын штаба офицера онна саллата балаққанан түйе сыталды. Олары соқ гынан баран өрігі туаран, умор бар дәребінені ұлықтақпыт. Бұ дәребіні Варшаваны лыға самай кылабынай тіректін. Армия командующая бірекәйінен ұйылы бұт сирдергер тейбіттірі. Адарыға сылдар немес боғыта олыян қалан нар қуатар аққа түспіттірі. Нариф өрігі туыру мостаға жуғаларын көрін, ол мұчумаңына Михаил Михайловичтақ әрді тейбіттірі. Жауынна өйдіріттен тақсыбыт неместерге ұтыры оту үптіттірі. 30 минута нығысыканттен өстөк 5 бомбалатчыта кинелері туғалабытынан барбыта. Субу бар мостаттан тоқта ордубатаға. Рота седен келен өстөк бар сиригер уңор торабыта. Күлбе әтті кеге қалан баран еккерділері әтті орнуын етері арыттан өстөк олоронатын ұтыры тұлбытынан келбіттірі. Михаил Михайлович тағылар кімді суға. Иннигер bir онтан тақса өстірі. Оны туғая қарса соқ автоматынан тирбіде. Ол сырттағына көміға иккедер болаттары үппіттірі. Он қамылақ сырттан гранаты көрейін ерін көрін. Оны қабан ұланы төптірі бейлергер бұрақпыда. Иккі түгіл онлық қатыланан үсігін ыстықтақ кегіні күтті көрсөспіде. Өстөк кеге әрі болылар түрдіс түгілін кәлбетаға. Ити кыргыгы кемигер bir гранатаға аранни болбуттара. Халлан қарғаран өстөк оны көрбекке тымна қалбыттара. Ол дебекке өстөкке отыры оту үйта сыппыттара. Михаил Михайлович Сирига сылжыбыт сердері. Орел корот. Барановичи. Осиповичи. Өрүстері турағын. Шары өрүс, бук өрүс, нариф өрүс. Барыта тоғуған суққа кемен кириге, он ағыс ұтыры атақаға сылжығыта. Сәрі ұстата 5 түгіл аранне болбыда. Bir түбелтаға разведкаға сылжаны 2 немеге
тыыннаахты тутууга кыттыбыта. Наградалара боевой кыгыл знамя ордена. Ағадойду сериитин бастыкы степеннах ордена. Германияны кыйы ихин металь. Варшаваны басқолағын ихин металь. Итини сәрге Владимир Ильич Ленин көрәбіті сүз сылын білетен келбеннах үлетін ихин. Ағадойдуны көмістер ұлу сериит тығынча 904-1, тығынча 904-5 сылдырға келбеннах үлетін ихин металлер. Иосиф Виссарионович Сталинтан мақталсу. Саха АССР үрдүкү Советин президиумун 2 бочоттах грамотата. Армияттан келен баран усалдан оройонун үбүн салаатыгар тыгынча 904-ün 6 сылыктан тыгынча 904-ün 9 сыл аксынытыгар дери булгахтырынан онтон тыгынча 904-ün 9 сыл 90-тан оройон кийин изберкассатын сибелиссейнен анаммыдан. Партия районнағы комитетин жағылынан итикенниттен ойур қағайстыбатыгар ылылыбыда. Тыгынча 909 сылтан, тыгынча 965 сылга дери бастан колхоз, онтон совхоз өнөрдөгү отделениятыгар партийный терилте секретаринен талылыбыда. Тыгынча 965-66 сылларга өнөр Советин исполкомун председателинен үлелебите. Мантан уураян баран бенсияға тақсыр дери ойур қағайстыбатыгар неснегілен үлелебите. Тыгынча 969 сыллаққа пенсияға тақсан баран сайын совхозқа оттан кыын түйіләқтен сылжыбыда. Келин бұлдынан жарғаран звенону салайбыда. Ол дейін Күтчат бүтін союзтағы Ленинскай коммунистической союзын усалданнағы райкомын астағының атын инерен комсомол орыйоннағы комитетін бочотын кинегетігер тирбиді. Ағадайду сериитин кемигер Советский Союз геройгар төхереллибит 5 сақа бойнугар герой ата биреметигер игереллибекке қалбыда. Олар истеригер бир дестере усалдантан Михаил Михайлович Стрекаловский болар. Бу боюндар Советский Союз геройгар төхереллибит документтарын Оборона министерстведен Подольскайдағы архивыттан сақалар ағадайду сериитигер кыттыыларын туғынан өреті сылжан биллилах историк Дмитрий Дмитриевич Петров булаталабыта. Кыйы сүрбе 5 сыллах үбілейін көрсі, бұ жоңғы Советский Союз Коммунистической партиятын обкома тыынча 970 сыллаққа Советский Союз герой атын иңерерге туросса сылжыбыта. Ол гынан баран сери биреметигер сөптөктүк наградаланмыттар ден герой аттыра иңереллебе тақтыра. Михаил Михайлович Стрекаловскай ағадайду сериитин биреметигер чақчы улахан геройду хорсун быһыта сете сыналанматаган өйдүү саныр боламмыт жылыны унуннаран келиспет надатыгар куруп турорсар этилер. Кыйы беғын сылын көрсі хаянды хат турорсарга былааннан үлі әрдеттен ұтылбыда. Ол ехін әрдеттен сақа сира қағыққа улахан статуя бәчәттирге турорсан 994 сыллаққа 90-14 күнігер бәчәттінен тақсыбыда. Михаил Михайлович Советский Союз геройгар төхерелден баран беғын 2 сыл аспытын әрекенне Россия героюн ата иңерелли битен. Бу өр сыллах турурсу кенниттен ағадойду улуу сериитигер сақа хорсун ола Михаил Михайлович Стрекаловскай СССР-ыз атын оңуктарын кытта тең оксууга сылжыбытын саас үйе тухары историяга хааллары Саха Республикатын бастыгы президиана Михаил Ефимович Николаев улхан турурсутунан сетехелли битен. Тыгынча 996 сыл Мосустарга Россия президиана Борис Николаевич Ельцин ыягынан Михаил Михайлович Стрекаловскай ағадойду сериитин кемигері көрдөрбүт хорсун быһытын ихин саха сереттен маңнайгынан Россия героюн үрдүк ата иңерелли битен. Өнөргө саргы жаалы салаллан, өргөй талаан үрден, ойурдах кобах охтубат, жоннох кие тутайбат, ден өбүгөбүт өс кохонун курдук, биһиги махайлабит өйбүтүгер санаабытыгар, сүрахпитигер
өрүү тыынна кини биһиги ортубутугар баар.